tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi India gamsunga kilhepna jat chom chom ho hin sei u hitin, chule Kukite i dinmun pau hi neocha ihin sei kit diu ahi. Tuletua i genthei dan, i hahsat dan ho hi i vetna hile, achang le jachat jong um ji ahin. Jachat um e katina chu, min noise lou dinga, imacha hilou hel hon jong ihin noise teng ule, jachat um kisa jin, hiche chu kaseina ahin. India gamsunga thil hung ho le eiho gamsunga thil hung ho houlimna hin nei kit u hitin, tuni 29 July 2025 ahin, hichea India gamsunga kilhepna jat chom chom eiho lah a jong i um kha uva ahile, i kiven theina diuva neocha hin sei u hitin. Amasapen in hichea hi gah ve leu hen government a kona scheme hung ho, hiche scheme ho mangcha a hi mi tampin jou le nal a kipei a, 2.5 lakh lang hi aladoh uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche i het thei diu khat chu ahile, government pan tua hi Indian government in numei ho dinga hi kum 21 a pat a 65 chan gei ho kum khat sunga a income hi lakh khat ti chu ama seh seh hilouvin, a inko a, a income u hi lakh ni le keh noi ahi ahile, hichea numei um ho kum 21 a pat a 65 chan ho hi 1500 pe ding ahi ti ahi Maharashtra Assembly election na a hi promise ana bol uva. Hiche dungjuia chu ana chepi uva. Numei ho inko khat na, inko khat nin lakh ni le keh ti chu lakh ni le sang som nga. Kum khat sunga amaho family in lakh ni le keh jong muna anei lou uva ahile, hiche tobang insung ho chun claim abol thei. Hichea chu numei ijat um jongle, numei khat na chu 1500 nga pe ding ti hi tohgon ana nei u ahin. Hiche 2024 a pat na government in ana phondoh a pat na chu ana chepi u ahin. Ahinla hiche ahung chepi nauva hi pasal khat hin numei ho identity card ho hi alah khom a, hita chu ajou anal a hi asei a, ahilou vaile identity card jat chom chom hi alah khom a, pasal min ho jong hi numei min dan a hi asei uva, hita chu mi 14000 lang hin hiche sum hi pasal ho hin, hiche sum hi ana kilah uve ti ahin. Ti chu pasal, ama chu pasal hi ahi vanga chu, amin agapeh pa chu numei hi. Hita chu numei min a hi, pasal 14000 lang hin hiche sum ho hi ana kilah uve ti hi mu ahin, hiche chungchang a hi phamo akisa lheh jengin, government in jong tua hi aban ban a ahin mandoh e ti ho jong hi mu ahin ti chu, hiche hi adihsetna chu Maharashtra gam a dinga amaho government in asem u, amaho state sunga mi genthei ho kithopi theina dinga chu lhasih le 1500 asan theina diuva chu tohgon ana bol u ahin, ahinla pasal phabep pi hin ajou anal bol ahi. Hita chu mi 14000 pasal ho hin hiche sum ho chu ana negu uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho tobang hi eiho gamsunga jong hi i vetna hile, tua hi scheme jat chom chom hung ahin, hiche ho jong hi ala dinga kilom tahtah hon la louva, ala dinga kilom lou tahtah hon i lah u. Hiche keu chu hilouvin, job card ho jong hi gah ve leu hen. Haosa hon, akho a mi 200 chenna a hi, 400 akijih uva hita chu alah u. Government a kona sum amu chu. Job card a. Ahile, hichea hi mi 400 cheng ham tia population ahung kikhol teng le ana um ji talou. Hiche jong hi i lhahsamna khat nu chu. I jou i sei jeh uva chu. Meitei ho record na chu lut chu ti chu. Meitei government Manipur government a i um jeh uva chu, Manipur government noiya chu hiche ho hi submit hung kibol chu. Tua hi mi tampin i hetdoh maithei u, i hetdoh lou maithei u ahin. Ti chu Meitei ho hin Kukite population hi atam ne, amaho hi Burma gamsunga kona hung jamlut u hinte, ahilouva ahile amaho hi refugee ho jong akiban lah a gam u hitante eiti na pen u hi ipi jeh ham tile, kho khat na mi 30 ahilouleh in 20 umna lah ho chu tua hi haosa hon in ijat ajih uvam? In 45 ajih jiu chu. In 45 ajih u chu ipi jeh ham tile, in 20 dinga chu job card sum ho chu hung lut hen lang lhom ding hi chu. Alhom ding jeh a chu double a bol a, mi 40 lang ahung hi teng le chun neokhat hung kilom deu ta chu. Hung kilop teng le chun amahon hichea sum alah ding pau deina a chu in khat na mi sagi chenkhomna ho bang chu in thum a ahop mo, ahilouleh in ni a ahop mo. Hita chu abol uva aumlou pipi ho jong hi alim tampi government record na ana kipeh lut jeh a chu, tuni a hi government record dan dungjuia chu census chu i vetna ahile Kuki chate chu kitam mong mong chu. Hijeh a chu haosa hon hiche ho ana bol jeh uva jong hi ichan ham khat a i melset u ahi ti hi kaseidoh nom in. Scheme government pan i phatchomna diuva thil ahin bol pa chu ahilou lang tah i man jeh uva chu kum ijat ham khat ina neh u ta chu. Hiche i neh pau chu tua agu i neh u chu. Hi thil phalou i bol teng le hin thil phan anung ahin jui ngai poi ti pa hi i het u ngai ahi. Hiche ahin hijeh a chu ka nam mite ho tua jong hi kasei jing ahi. Pahcha lei i bol pau jong hi ngau hite. Hiche i bol a haosat sanga chu vaicha gihgeh a Pathen hoitah a i kihou uva, Lazar le mi haosa pa banga chu leiset a genthei lheh jongle hen vangam i lhun teng le i haosatna ding pau joh hi ngaito leu hen hiche ho i bol lou diu ahi ti pa chu, hiche toh hin neocha i ga tekah ding uva i hin sei u ahin. Ajeh chu hiche a thil hi alhung tahtah ahin, ahinla eiho nam sung toh i ga kitekah theina diuva chu mi khenkhat dinga chu akanatna umlou maithei chu hiche news hi ahivanga chu i hetthem diu le eiho sunga ga kitekah theina dinga chu hung kila ahin. Aban kit na hi ga ve leu chun building achip jeh a chapang sagi thi, mi 21 kitongkha hiche Rajasthan gamsung ahin. Classroom a bang ahung chip jeh a chu hiche tobang gentheina ana toh u ahilouleh mi thina ho jong ana um ahi ti pa hi news a aha kisei mama jingin. Ahile hichea hi ga ve kit leu hen, aseina uva chu hiche tobanga hi a school building hi hiche pa hi i mu uvam, tua ka jih lele na pa hi. Hiche abang vangsa hita chu. Ahile hiche student hon jong complain abol bol jing u. I bang u hi, i school u hi alhou lou ahitai, hiche laiya kona hi achang le chehtang len tahtah ho jong ahung khel lha ji e tia hi complain ana bol uve ti hi chu. Abol u. Ahile a teacher pau hin ana sah lou. Ana sah lou phat na chu iti tam tile, chapang ho hin complain abol bol jing u. Ahivanga chu a teacher pan ana sah lou jeh a chu chapang hon jong alona ji he dih louva. Hita chu ana um uva. Class alah pet uva hi a teacher pau hin hiche poha atiu hi ipi kiseina ham vang kahepon, nehthei vang chu hiding ahin, eating akiti ahile chun nehthei a neh a table chunga chu nomtah a tou. Ahile thakhat na chu abang langkhat chu ahung chimin, hichea chu chapang sagi hi adelpha a, 21 lang hi kitongkha ahi. Amaho jong chu adelpha ahivang thilou. Hita chu mi ijat ham khat hi akitongkha ahi ti ahi, news sunga tuletu ahi government in jong a rule chom chom ahin sem uva. Hiche rule ahin semna hova chu, school jouse hi check bol ding, chapang ho safety vet ding, atui don an neh u ho jong hiche ho chan geiya hi vetlhah ding ti ahi thu pass ahin bol tauvin. Tua hiche tobang thil lhung hi gave leu hen tukum sehseh a, 2025 sung sehseh a jong hi July lha sunga, lhakhat sunga nivei lhung ahi. Akhatveina a hi July 19, 2025 ma Rajasthan gamsunga hiche tobang ana lhunga chapang sagi thi a, mi 21 kitohkhahna chu ahin, aban le, July 22, 2025 ma jong hi Jharkhand a hi, hiche tobang mama hi ana um kit in ahinla hichea hi ahile chun tui alet jeh a tile hen, go aha juh behseh jeh a chu athopal gen pau chu tui in ahin noh le hiche chu hung lhu a chapang khat hi ana del kha a, ana thi e ti jong hi mu ahin, adang ho jong tampi akitongkhai tia chu akisei in ahinla, lhakhat sung sehseh a jong hiche tobang ho ahung lhun le, tua hi Indian government jong hung limdoh pan chu. Hiche tobang thil lhung hi masanga jong ijat ham khat ana um chu. Tua jong hi government le private school ho hi tekah leu chun, private school ho ahoi ahoi thei, building jong thupi tahtah akisa. Government school ho ivet nai le asunga bong ho po ana um ti ho jong um chu, eiho gamsunga jong ana kiha mu chu. Ahile a study lampang tile hen themjilna lampang jong hi ivet na hile, aching athem ho hin government jih vet to. Ajih doh teng ule, government school a hi aman natong talouva, aman midang khat agoi kit na, hita chu, sang 20 alona a 20 rupees amuna a, ahilouleh 20,000 amuna a chu 7,000 tobang hi, teacher chu ape a, dangcheng hi aman natong lou hela, aneh kit chu. Hiche tobang hi igamsung uva jong atam atam chu. Hita chu um a, ahile chapang ho hi atamjo pi hi private na chena ding sum nei jou lou chu. Adehset na, eiho gam sehseh hilou chu. Kol ho gam a jong khu pai, sum le pai ahahsa u hi chu. Hijeh a chu amaho jong che jou lou, hijeh a chu government a ache teng le government a kai ho chu kimu nem kit chu. Hita hi Indian government jong hi chavai mama ahi. Ahile hiche iga het theina diuva, ipi bola tunia hiche topic hung kinei ham ti ahile, eiho gam toh katekah nom ahi. Eiho gam jong hi veleu hen Indian government noi ihi thotho uve. Ahinla, Meghalaya gamsung ho bang hi ivet na hile, Meghalaya gamsung ho hi government a ho jong ahoi ahoi chu. Government a ho jong chu, nangin naga jih doh ahile, nang nache lou ahile, midang kisol thei lou chu. ID hoitah a check u, fingerprint hoitah a abol u hi chu. Hita chu kicheck chu. Hoitah tah a abol u chu. Hijeh a chu Meghalaya gamsunga hi, thil ijakai government kivaipohna hi kitup chu. Ami apil le pil lou vang kahepoi. Ahinla, thudih u hi chu. Government jong thudih a, mipi jong thudih. Ahivanga eiho gamsung hi, hiche ho chu hithei lou chu. Idei banga kibol thei lou chu. Igam inam sunga hi ivet na hile, koima adei banga chat thei lou. Sum hao hao chu adei banga chat thei. Ahilou ahile power nei deu deu ho kichat thei a, adang ho kichat thei lou. Hiche tobang chan a chu tukum a, hiche thilsoh ho jong hi um ahi. Eiho gamsunga jong hi student ho ivet na hile, aboi aboi um chu. Aching athem iti ahile, gamdang a lekha sim ngen. Manipur a lekha ahung simdoh in hiti khati ti hi um behseh talou. Ahinla tulai a hi ivet na hile, gamdang ho sangsang a jong hi education lang hi ingai nauvin eihon jong. Hita chu pan ihin la thei tauvin, kipa um lheh jengin. Ahivanga chu, kasei nom pen hiche topic ahung kisei lona pen chu ahi ahile, thil hi ihina ding dol a hi ihi ahile pha ahin. Ihina, eiho hi multi talented ti ding ham, bol thei ihou chu, hoitah a master kikai lou, master kihi lou. Hijongle, abona kibol thei phol phol ji. Mi them mi bol jouse abol thei ngen tobang kihi. Hiche jong hi ilhahsamna khat. Kolte khu khat ahetna ahile, ahetna bou khu ahetna uva, adang mong mong akhoi kit lou. Hiche tobang khu hi kit. Hiche chu neokhat iga het theina diuva ihin sei u ahin, Tuhin Manipur gamsung gasei kit leu hen. Manipur gamsunga masanga Jiri langa ana kithana ho chu NIA in tua hi hoitah a investigation abolin, report hoitah a asemin, envelope ni hi hoitah a seal akibol khomin, High Court a ana pelut tai ti ahin. Envelope ni kiti ahin. Ahinla hichea kithana chungchanga hi koi ho chu amosah u ham ti pa vang hi, High Court in ahin seidoh tengle ihet diu ahin, tua hi NIA ho hin amaho investigation bol dan dungjuia chu lekha envelope ho hi ni hoitah a seal abol uvin, hitia chu High Court a ana pelut tai ti pa hi iga het theina diuva, ichenna gam khat u ahi jeh a chu ihet theina diuva isei u ahin. Chule Meitei ho hin, tuletua Meitei government ho ti taute. Chule BJP ho hin kithokhom uva, muntina national news hoa athe jiu hi ipi atheu ham tia. Kuki le Meitei ho chamna aum tai, peace aum tai. Amani kikah a jong hi alang alanga lou ho abolkop tauvin, hitia chu peace tah in na atongkhom thei tauve tia jong hi. Le, hitia chu news jat chom chom amasa a jong chu Governor pan jong ana sei ahin, Manipur gamsunga community ni kihetthem louna hi tua hi chamna um tan, alang alanga thal ho jong akiladoh tan, boina aum tapoi tia chu ana sei ahin, hiche tobang ma a chu tua jong hi Meitei ho hin lou alho uva. Hiche Meitei hon lou alho ho jong hi eiho chan geiya iga kan kha kit uvin. Eiho hin tuni chan geiya buffer zone kho kala lou kibol lou ahin. Ahinla Meitei ho hin buffer zone ahin kho kal uva, lou ho ahin bol u hi chu. Amaho lou chu ahin vet u chu. Tuni a hi Kuki chate lou ijat ham khat jong hi Meitei hon alho u hi chu. Ahivang a chu eihon complain kibol talou chu. Mi khenkhat in tua hi, a in la ngaina loi jong um nalai u chu. Ipi jeh inem tile eihon nomtah a ilensah u chu, nomtah a ilhatsah u hi chu. Ahivang a, tua eiho mi khenkhat hi, tuni chan geiya vang hi, ka in a ka kinungle nom e, phai a ka lut nom tai ti hi, Thadou ho tilouva hi, ka hepon, koiman hiche aseidoh pon. Hijeh a chu eiho hi alangkhat a iphat noi. Tua hi ga gel leu chun Meitei ho le Kuki te kicham hen lang, kicheng khom jongle, chapang ni hung kina jongle, pura community a hi effect hung hi kit di chu. Abona Kuki ho le Meitei ho apun, abona hi tua gal sanga khoh jo a hung kibol diu chu. Hiche chu hintin nungchen khom kiti chu thil hithei lou ta chu. Hijeh a chu Kuki chate ipil u angaiyin, tuni a hi nungchen machen peace, jat chom chom seiphat ahipon, ilungtup u SA hi iti imu diu ham? Eiho kikah a hi iti kilungsetna aum thei dem, iti peace tah a kacheng thei dem ti pa hi ivet u ngai ahi. Tua hi eihon Meitei ho toh peace, peace tiu tin, cheng khom jong leu hen, peace chu um deh lou ding. Peace kiti chu, amin a peace kiti maimai chu peace ahipoi. Khat le khat kilungset tah a, khat le khat kingailu tah a, ihung chen khom a, ihung neh khom a, nom tah a ichen thei chu, hiche chu peace ahi. Sappao a isei ahile eiho hin achom beh khat a ikilah jiu ham la kahepon. Peace kiti chu, khat le khat himkham chu peace hilou chu. Peace kiti chu, nang le kei kilungset tah a ichen khom a, khat in anei jongle khat a jong kine, khat in anei jongle khat a jong neh ding, hitia chu kilungtoh tah a chen khom ding, hiche chu peace hi chu. Ahivanga, tua hi eihon peace, peace ti jong leu hen, hung cheng khom u hitin, kasei ma banga chu, chapang ni hung kina jongle, peace chu hung mang kit ding. Hiche sanga khoh jo a ihung kitha kit diu. Tua kicheng khom jongle khat hon jong, alunggel u, alha lou diu, eihon jong ilunggel kilha deh lou ding. 1992-93 a ikidoupi hon jong tuni chan geiya hi i engbol nalai u chu kum ijat che tam na, kum ijat ham khat che ta chu. Ahivang tuni chan geiya peace um thei lou chu. Hiche chu hin tin hijeh a chu ka nam mite ho peace dihtah idei uva ahile separate administration hoitah imu diu, eihon atuma ikivaipoh diu, eiho le eiho hoitah a ikivaipoh thei teng ule hichea chu peace um ding ahi. Peace dei tahtah ihiuva ahile eiho le eiho kah a peace ikisem diu ahi. Eiho le eiho kah jenga jong kiboina neo neo um jing ahi. Hiche ho joh hi peace isem got diu ahi ti pa chu kaseidoh nom in ahi. Chule tuhin UKNA ho thuphon gave kit leu hen. UKNA hon jong nampi movement chungchang a het dia UKNA thuphon ti ahin. Hiche gave leu chun ina sim jong ina sim chai mai thei u ahitai. Hijeh a chu apoimo deu neocha gasei u hitin. Free movement ahilou ahile hostility ti ho, hemkham kiti ho hi ima um thei lou ding. Hiche tobang ho hi aum ahile nangman mo nakipoh ding ahi. Hiche tobang tohgon nei aum ahile nangman mo nakipoh ding ahi ti ahin. Abana hi athumna ahi ahile ipi kiloikhomna, ipi organization hijongle nampi lunglam interest ti chu, nampi lunglang, nampi lungdei bang na, lungdei louva thilbol natong le thutanna asem lou ding ahi ti ahin. Mipi lungdei bang, mipi lungdei lou lang tah a thutan ahilou vaile, natong um thei lou ding, thutanna jong um thei lou ding. Inatoh jouseu mipi toh kijahtoh a, hita chu ijakai thu tan ding jongle tan ding ahi ti ahin. Alina ahi SOO le non-SOO chungchang ahin asei kit u hi. Hichea asei pau hi ahile non-SOO hihen SOO hijongle sorkar ti chu, government toh na, government in hopkhen go jongle tu le tu a nam khat ihiuvin, itup idoi u khat ahin, hijeh a chu eiho ikikhen lou diu ahi ti ahin. Aban kitna chu angana ahi ahile kivaihopna tum del ihiuvin, neh le chah kisuhtup u hite ti ahin. Neh le chah kisuhtup u hite, jing le thai a ipi ahung lhun kihelou, kigosa i um u ngai ti pa hi ahin. Agupna ahi ahile consultative meeting hihen awareness meeting hijongle atam thei pena inei diu ahi, ikilungkhatna diuva ahiloule inam khantouna dinga chu ibonchauva hita chu ipankhom diu ahi ti ahin. Ahinla amahon asei be kitnauva hi nam mite kitilkhouna din, government ahilou vaile pressure jeh a meeting ikou kha uva ahile vang chu nanghon mo nakipoh diu ahi ti hi ahi. Hiche hi adih mama jingin, tua hi mipi hon meeting iha nei u angaiyin, consultative meeting iha nei u angaiyin, mipi awareness bol angaiyin, khat le khat iti pan ilah diu ham ti hi kihetto ngaiya, meeting hi neitam angaiyin, ahinla government, central government pressure jeh a bou thil ibol uva ahile chun thil hi hung dihlou ding ahi. Hiche chu aseinau ahi. A point sagina ahi ahile namgal sunga activity ho jouse gamkai kikhenna umtalou ding, nam mite hetsahna akinei ji ti ahi. Hiche ken jong kana ha sei pen ahi. Thil ijakai, thil khat Kuki mina na itoh teng ule, agamkai, agamkai a ihung kikhen uva, ama, ama lamkaina a na ihin toh ji teng ule, ithilbol u hi koiman ingailhah peh lou, ahilou vaile, mi vetkham jong kihi ji lou. Na, ahi ding bang tah a jong kiboldoh jou ji lou ahin. Hijeh a chu, hichea amahon asei u jong hi gamkai gamkai a kikhenna umlou ding, natohna ibol jouseu, activity inei ho jouse jong ikilungkhat uva, Khat in aphon chu adang hon kahepha pouve ti ho hi um talou ding ahi ti pa ahin sei pa vang hi ahoi lheh jenge ti chu, iga hethem na diuva neocha iga sei beu ahin, agetna ahi, ahile. Nam gal laija ipu ipan bol lou dinga ana sei ho. Athah beh a jui dia hetsah ahi ti ahin. Ti chu ipu ipa ten gal inei teng uleh ipi ipi bol lou ding ham, ipi ipi bol ding ham ti ana seisau um ahin, hiche ho chu ijui diu ahi ti ahi. Aban kit na hi point 9 na. Nam issue last decision la hi kiloikhomna ho kihoutoh sela final hiding ahi. Ajeh chu khat le ni interest chu nampi kipalna hithei ahi ti ahi. Hichea hi itiham khat a inampin decision alah dinga, nampin na itoh diuva ahile, hichea hi ibonchauva ikihoutoh uva, ikihoutoh chet teng uleh, ikihou min deh teng uleh, hiche decision a chu ichal diu ahi. Akhuti louva khat le ni deisahna a na itoh uva ahile, nampi kipalna hithei ding ahi, ti pa chu ahin, achaina ahi, ahile, nampi a dia government in gontup anei masang a election politics a mi lunghol umlou ding akimatdoh le achan vangsetna amanmo akipoh ding ahi, ti ahi. Hiche chu UKNA hon Kuki chate het dinga mipi movement chungchang a het dia thuphon ahin bol ahin. Aban kit na hi gave leu hen tua thuphon ho toh chun ivet na hile, ichen khompiu Milong ho hin jan hi a jong chu kana sei tan, Senapati District Student Association ho hin itobanga decision ala uvam ti ho jong kana sei ahitan. Chule hiche keu chu hilou NSCN hon jong hichea hi agamsung uva natong ding ho jong hi I card ho nasan gei jong permit, amaho permit neilouva chu gamsung uva natong dinga hi phal ahipoi ti ho chan gei jong hi I card ho jong asempeh uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche hi alangkhat a chu ivet na hile hinge, Naga hilou ho dinga chu thoh ahahsa ahi. Ahinla amaho dinga chu a safe kit ahi. State chom chom a ILP ihet diu ahin, Inner Line Permit kiti ho type ho ahitai. Hiche tobang ahi ahile chun, hiche eihon jong right inei u chu. Tribal ihi ahile, tribal gamsunga non-tribal alutna ahile chun, hetdoh ngai chu. Hiche tobang hi thilpha hi chu alangkhat a sei dinga chu na. Hiche tobang hi ahin. Tua hi ivet na hile Meitei toh Kuki kiboi ham iti ahile, hiche kikah a imacha hilouva ina gel hol joh hin nasatah a plan ana gon gon jeng dan u ahin, hiche tobang ho hi ahung potdoh ahi ti ho jong hi mu ahin, ahithei ahile, ka nam mite ho, thilpha ho ei a dinga a safe na ho joh hi ikingaito phat u ahitai. Tua jong hi amahon agel pau hi, amaho dinga chu ahung hahsa maithei ahi. Ahinla mi khenkhat chun ita, Milong hon hiche tobang chan gei tohgon anei ham, masanga pat a amaho gamsunga Meitei kiti himhim hi in bahara tilou hi, in mun beh khat jong anei theilou chu. Tangkhul ho chenna lang Ukhrul a jong khu gave leu chun Meitei in pata khat jong mu hi ve tou chu. Ahivanga eiho Kuki chate chenna Churachandpur District hita ta, Chandel District hita ta, Tengnoupal hita, Kangpokpi hita ta, hiche lai ho a Meitei in mun umlouna um am? Um soh kei. Ahivanga eiho hin la right in hetlou ham, kihet talou na. I gam hova hi amaho in mun i phih phih u le tua hi amahon jong nop ahin sah uva ST a kisemdoh got jeng u chu ti chu. Masanga hiche ST status ho ahilou le eiho hiche status ho ahi i vetna ahile general ho toh i tekah ahile ST chu backward mong mong chu dei thei jong hilou chu. Ahivanga amahon adei jo u chu. General sanga chu hiche ahin dei jo pau jong hi lunggel khat apot e ti chu ahin, hijeh a chu ichih theiu angai ti hi kaga seinom inte. Achaina pen a akhum khahna dinga thil khat gasei be leng. Tua hi eiho nam dinmun, Kukite dinmun pa hi ivetna hile, min nga ipeh a ikipah tobang banga khu nga ihin pepeh jeng le ti hi chu. Ahivanga chu, nga manpa hin iti amat ham. Na hiche kikholdoh golou chu. Iti amat ham, ken jong kimat inge ti pa khu kigel louva, min nga ahin pehpeh jeng dinga kithum jeng, hiche pa hi ipailhah u ngai ahi. Masang laiya jong kana seitan, separate administration idel del louvin, separate min eipeh tau. Central government in Meitei gama kona athi ding jouse jong escort ahin bol a, ahin puidoh a, Meitei atuma akoi a, Kuki atuma ikoi le separate hita chula. Ahile administration chu kivaihopna kisem ding ti ahi. Kivaihopna chu Meitei jaolouva eihon ikisem theiu ta chu. Ahivanga tuni chan geiya ikisem lou chu ipi jeh ham itile mi hin peh ding bou chu ingah u chu. Nga manpa chun chapang khat apeh e tiu te. Ahile chapang khat apeh pa hin, itile hiche pa chun nga chu ahin pe kit dong amat ji ahet lou chu. Ipi jeh ham itile nga manpan jong ahil lou chu. Nga manpa hin hoitah a nga mat dan chu hil hen lang hile chapang pa hin hiche pan ahin peh, ahin peh lou hi ngah ta hi ve ta. Aman jong hita chu aga kimat jeng thei chu, aduchat na hile akimat jeng thei chu. Hiche chu eiho lunggel khat hi um chu. Eiho lunggel khat aum e kati chu. Min eihin pehpeh jeng dinga hi ingah ngah jeng pau hi ibol khel uve Kuki chaten. Hiche pa hi paidoh u hite. Hiche pa hung kijih hi gave leu chun, "Don't give me a fish. Teach me how to fish," ti hi chu. Ti chu, nga neipe hih in, amat dan neihil in, ti hi chu. Nga chu neipe ta hih in, anga mat dan joh chu neihil in, ti hi chu. Hiche gasim suhsuh kit leu chun, hita chu min nga ahin peh ding pa chu ingah jing uva ahile, nga khat ahin peh u chu kum ijat neh diu vang. Nikhat bou kineh ding chu, nikhat jong chu jingkah lang ham khat ineh le kichai ding ta chu, nilhah lang ham khat ineh le kichai ding ta chu. Ahivanga chu, ama chu nga mat dan eihin hil hen lang, nga mat dan chu kithem hen lang, nga kiman jing thei ta hen lang hile chun, hiche chu lifetime a kihei lou ding ta chu. Idam sunga na, eiho kitoudel theina khat hi chu. Hiche chu kiseina hi chu. "Don't give me a fish. Teach me how to fish," ti hi. Nga mat dan chu neihil in. Nga chu neipe hih in, nga mat dan joh chu neihil in ti hi chu. Tua jong hi, eiho hin government henga ithum pau hi, ivetna hile, nga neihin pen, nga neihin pen, itiu hi chu. Nga peh ding, nga eihin peh ding pau chu ingah lel diu ahipoi. Nga chu iti imat diu ham hiche kijil u angai joi kati ahi kei. Igam sung uva tua hi separate administration ithum thum jeng u na. Mi jousen kisei sei jeng, kithum thum jeng. Ahivanga chu separate administration ipi ham kihel lou. Min eihin peh tho ding, abailam sa neh ding bou chu igot u chu. Hiche chu min eihin pe jongle iti chan dei ding ham o. Eiho gam sunga iti chan dei ding ham. Khat le khat kitha to uva kichai talou ding ham. Hiche sanga chu kisemto u hite. Ahile hiche semdohna dinga chu ipi ngai am. Tua government um ho hi sumang tau. Na, isuhmang u ngai chu la. Hiche government chu kadei pouve ta, igam sunga ikoi koi jeng u le eihon hoilai a tha kisemdoh diu. Tua Meitei government office ho jouse ikhah u ngai. Meitei government noiya natong ho jousen jong genthei nathoh u ngai chu la, aneilou, natong lou dimsetna kium khom e. Ahile hiche ho sese hun separate ahin mu teng ule, nangho chu ipi kidon da le, nanop diu ong, nanop lou diu chu la. Hijeh a chu, ithoh u jongle ithoh khom diu, inopsah u jongle inopsah khom diu. Hiche lunggel pa chu igel diu chu, eiho i selfish ihiu chu. Selfish lunggel inei jeh uva hi, eima ding bou, eima oipoh ding bou, eima family ding bou, kive hi chu. Hijeh a hi, ithil thum pau hi, imu vah lou u chu. Miching, mithem ahilou vaile, mi vaihop them ho khat hihen lang hile chu, gal ahung kipat til a chu Manipur government jouse kihal lha ding. Manipur government jouse kihal lha ding. Akihal lhah jou teng le, a government min mong mong jong kijaosah lou ding. I gamsung uva Manipur kijihna jouse jong kipom talou ding. Product hung lut ho jouse jong kipom talou ding. Hiche tobanga chu ana kibol hen lang le, tukum vel a imu mai thei u ta chu. Ahivanga eiho chun, injo a kasei ma banga chu, min nga ihin pehpeh jeng dinga, igel jeh uva chu, angamat ding dan kithem nom lou na, angamat ding chu kinom talou, anga joh chu min amatsa ihin pehpeh hen lang hile, ti pa lunggel inei jeh uva hi, tunia hi eiho hi idei sot ji lou. Thil khat itup pau jong hi sot ji lou. Government pa tua jong chu asalai ahin lhoh kha u chu, chapang ho ahin delih jeng phat na, school ho sem phat ding agot u. Ahivang eiho hi, tua hi mi ijat ham khat kithi ta chu igal bolna uva jong hi, igam inam a dinga ahinkho kiphal ngam a, igam inam a dinga apona tahtah ho, mi ijat ham khat kichai ta chu, tua hi anungjui hon hiche chu kingap talou. Na, hiche chu kingap talou. Asalai kilho vanga kipildoh deh lou. Indian government chun chapang ho bangin ahin delih a chu, asalai ahin lho kha phat na chu tua hi hung pildoh a safety na ding ipi ipi ham agon ta chu. Eiho chu mi ijat ham khat mol liam ta ahivanga tuni chan geiya kilim nailou, eiho le eiho kibol bol jing nalai chu. Hinge, ikisuhtupna diuva chu kibol tou te, kithat tou te, kipeh tou te, kinao te, ahinla semdoh khat um le, na, semdoh khat um le vang pha hi chu. Ahivanga imacha jong um deh lou, development jong um deh lou hita chu, eiho le eiho kah a hita chu ibol bol uva hile, eiho a hi dei sot lou ding ahi ti pa hi kaseidoh nom in. Neocha kahin seisao jep tan, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.